Chi-Chi lives alone in the mountains of Liguria, 10 minutes drive from her nearest neighbour, and she doesn't even own her own car. And here she is, collecting nettles for her tagliarini pasta. Siamo un pochino senza. Sei più bella senza. Ora, le ortiche le abbiamo prese, dobbiamo andare a cucinare. Buongiorno, sono Giannina, però conosciuta come Chi-Chi, e adesso stiamo organizzando per preparare i taglierini alle ortiche. E scusatemi, sono un po' emozionata, ma fa parte del gioco, perché sono un po' anziana e mi sento un po' imbarazzata comunque. She rinses her nettles before boiling them until tender. She drains them and then cools them under running cold water. Chi-Chi squeezes the nettles to remove as much water as possible. She minces them using a food mill. Sono i funghi porcini raccolti da noi. Chi-Chi collected and dried these porcini mushrooms. She also freezes them. Poi si mettono a bagno, poi si devono un po' volare, come si dice. E qui poi ne abbiamo due congelati, sempre porcini raccolti nella zona della piana. She soaks the dried ones for 20 minutes in warm water. Li abbiamo un po' sciacquati e adesso procediamo per i taglierini. E procediamo, c'ho anche il setaccio, però si adopera un po', e allora prendo questo per praticità. To make the pasta, Chi-Chi uses a generous 600 grams of 00 flour and 5 eggs from her chickens. She scrambles them before adding around 50 grams of the nettles. Prendiamo le ortiche and a teaspoon of fresh marjoram. Chi-Chi beats the eggs and greens together and uses her fingers to gradually incorporate the flour from the edges of her well. Chi-Chi adds a small glass of white wine. Perché il vino e non l'acqua? Perché leve anche un po' le tecniche, come si dice, quelle credenze un po' popolari. Toglie il rinfrescume dell'uovo. Il sapore dell'uovo. Non il sapore, il rinfrescume. Noi diciamo, non so come si dice. She kneads the dough until it is smooth and leaves it to rest, covered, while she makes her sauce. Adesso li copriamo. Adesso i tagliolini sono, la pasta sotto il piatto. Adesso procediamo per il sugo. Dunque i tagliolini si mangeranno verdi. She adds plenty of olive oil to her pan. In her childhood, the cooking fat was butter, as her hamlet is too high for olive trees. Chi-Chi cuts up some parsley into her food mill, along with a roughly sliced onion. C'ho anche come il moulinet, tutte quelle cose lì, ma io mi trovo bene con questo. She mixes the two together and fries the mixture in the oil. She grinds the soaked porcini mushrooms through a bigger holed metal disc. Isn't it interesting how Ligurian marble sinks double as worktops? Chi-Chi adds the porcini to the pan.
Quindi è anche più difficile trovare i porcini? Certo, perché c'è sporco. Prima i boschi erano puliti, si falciava per le mucche. She slices the defrosted porcini into chunks and adds these to the sauce as well. Chichi makes her own tomato passata she keeps in her cantina. Nel sugo di fungo ne va poca. This is a 300ml jar. Chichi squeezes half a tube of tomato concentrate into the sauce. She gives everything a good stir. Ora aggiungiamo l'acqua dei funghi. She adds some strained porcini liquid to the sauce, followed by a pinch of salt. Un po' di sale. Come vedere? The final ingredients are some bay leaves from her garden and more porcini liquid. She turns the heat up to boil the pasta water by adding logs to the stove. While the sauce simmers for about 20 minutes, Chichi makes her tagliarini. She is using a pasta machine as it's easier for her shoulder. Chichi rolls the sfoglia, going from 8 to 3 on the settings. She cuts the pasta strips into 20 centimeter lengths and then uses the tagliarini attachment to make fine ribbons. She spreads them out on the board to dry a little. Stirring after you add the pasta to the boiling water stops them from sticking. Chichi drains the pasta thoroughly. She spreads a little sauce over her platter and adds the tagliarini. She then dresses it with more sauce and tosses it well. Spero di no soddisfatta. Diciamo c'è un po' di incognita, comunque speriamo bene di non deludervi. The Pasta Granny's team loved this pasta. Buon appetito! Buon appetito! Grazie! Buonissimi! Delicious! Buono! Complimenti! Click on the subscribe button for regular helpings of Pasta Grannies.